сайидзаби, кӀудиял чагӀи, диналъул церехъаби рехсеялдалъун рахӀматал рещтӀуне рукӀунел абула. Щайгурелъул Аллагьасул рахӀмат, бищун кӀудияб рахӀмат, гьеб бакӀалда рещтӀуна. Аллагь лъалел чагӀазда, гьел чагӀи ккола гьел сайидзаби. Гьеб МухӀаммад Ясуяс бицунеб бугелъул, нилъего рахӀматги рещтӀизе букӀине, баракатги щвезе букӀине, гьав МухӀаммад Ясубиясухъе щвараб мехалъ, Бакълъухъа СадухӀажиясул МухӀаммад Афандияс гӀолохъаналъунги мехалъ гьас жинда абурал рагӀаби, абухъин хъван, жинего заметкалъе росун рукӀун руго. Гьел жал руго гьанже нахъе хутӀарал цо дагьаллъун ругел жал, гъосул хатӀалъ хъварал жал. Цо щуго-анкьго гьитӀинаб къокъаб цо кьирал цӀалила нилъего гъозул рагӀабаздаса баракат щвезе букӀине. وكان شيخنا اليعسوبي يقول, нилъер гьав МухӀаммад Ясубияс абулеб букӀана, абун хъвалеб буго МухӀаммад СадухӀажияс. Гьаб замана киналго гӀадамал квешаб заман буго. АскӀор ругел гӀадамал шайтӀаналдаса жал квешал. Нилъерго черх-напсги 70 шайтӀаналдаса квешаб. Цебе замана кинавниги чи лъикӀлъиялде рачунеб заман букӀана. Гьанже заман, гьазул собраниеби, гьазул клубал, гьазул кинаби, гьеб кинабго инсан квешлъиялде ахӀулел жал ккола. Рузман сордоялъ, итни сордоялъ цебе хатмаби рукӀуна, салаватал рукӀунаан, будун-дибирзабазул вагӀза-хутӀбаби рукӀунаан, гӀелмудул мажлисал рукӀунаан. Гьаб нилъерго заманалъул собраниеби рукӀунел гӀадин. Гьанже бихьулищ, кинавго чи нахъе къан руго диналдаса. Къаларищха, гьанже гӀадамасе дин гьабиялдалъун инжитлъи басралъи гурони гьечӀелъул. Щибниги диналде чи ахӀулеб амру-нагьиги лъугӀун бугелъул. Абуна ас гьагъо заманалъ. Цоги, وكان شيخنا اليعسوبي يقول абулев. ГӀадамасул ракӀилан абуни, гӀалахалда бугеб тӀамах гӀадинаб жо буго, гьороца свер-сверзе гьабулеб. Бица-бицарабщинаб жоялда жиб божулеб. Гьединаб жо бугел инсанасул ракӀ гӀалахалда бугеб гъотӀол тӀамах гӀадин. Бица-бицаралда божулеб, гъолда божун нахъбилълъунеб свер-сверулеб букӀунеб жо бугила ракӀ. Зикри гьабун, Аллагь рехсон, лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀизе гьабизе ккелаха. Квешаб рахъалдехун биччачӀого букӀине гьеб ракӀ. وكان شيخنا اليعسوبي قدس سره يقول, гьей ЯгӀсубияс абулеб букӀана, гьаб заман цӀакъ гьаваялда рекъараб, инсанасул нафсалъе бокьараб гьава, шагьваталда рекъараб заман буго. Кинан рукӀананиги нахъе чӀвай, дуца гьаб жо щай гьабулеб абун чияс абулареб. Амма гьаб нилъер заманалъул квешаб жо буго щиб, эб даимлъунгутӀи тӀаса ин. ТӀаса унеб жоялъул пайда щиб? ЯгӀсубияс нахъеги абулеб букӀана, щиб-щибниги мекъал пикрабаздалъун, хаватӀираздалъун черх хвараб мехалъ, шайихасухъе ула. Инзе щолеб гьечӀони шайихасухъе, рабитӀа цӀакъ гьабизе ккола. Элъги улеб буго. БатӀалъи щибха гъобги таважжугь ракӀ битӀизе гьаби кколелъул рабитӀа. ЯгӀсубияс абулеб букӀана, Накъшубан тӀарикъат кӀиго жоялда абулилан буго. Аварагасул суннат цӀуни, шайих вокьи. Гьеб кӀиялъулго дагь гьабниги жо нукъсанлъанани, кигӀан кӀудияб хӀал тӀаде бачӀаниги эб жо макру-хӀила буго бужуги. Киналниги гӀадамазул гӀайибазул мисал хулжазул мисал буго. Чияр гӀайиб цебехун лъолеб, дов хулж букӀуна, цебехунги мешок, нахъеги мешок бугеб жо. Чияр гӀайиб цебехун лъола, нилъерго нахъехун лъола. Нилъерго гӀайиб цебе лъунани, дов чидар бихьуларо. Чидар цебе лъуни, нилъерго гӀайиб бихьуларо. Цоги абуна, хӀузур гьечӀого гьабураб тӀагӀат, гӀибадат эхеде зобалазде бахунеб гьечӀо. Щибха элъ гьабулебин абуни, нилъедаго цебе букӀунеб буго, кӀудияб жо гӀадин нилъедаги бихьу. Гьелъе хӀужжа буго: «Илайгьи ясгӀадул калиму тӀайибу вал гӀамалу салихӀу ярфагӀугьу». Ва кана шайхуна ал-ЯгӀсуби якъулу, ЯгӀсубияс абулеб букӀана: «Бищун нилъер цӀунизе захӀматаб жо кӀалилан буго. ЗахӀматаб букӀиналъе гӀоло буго кӀиго пардав элда цебе гьабун, кӀутӀбиги цабиги. Бералъе цо пардав гурони гьечӀо. Берал цӀуничӀони, кӀалги цӀуничӀони, ракӀ цӀунизеги кӀолеб гьечӀо. Щай абуни, къваригӀел гьечӀел жалазухъ балагьани, цо хӀузур гьабизе абун, Аллагь рехсезе абун лъугьараб мехалъ, рекӀелъе рачӀун чӀола дол рихьаралги бицаралги жал. ГӀадамазда гъорлъ вугеб мехалъ кӀалги цӀунани, къватӀив вахъараб мехалъ бералги цӀунани, живго вугеб бакӀалда ракӀги цӀунани, лъикӀаб букӀиларищха? Бищун цӀунизе ккараб жо ракӀ бугоха». Ва кана шайхуна ал-ЯгӀсуби къуддиса сирругьу якъулу, ЯгӀсубияс абулеб букӀана. Цо Къуръаналъул аятги цӀалун гьадин бугелъул дила, дурго хӀалтӀиги гьабун, рукъалъе магӀишатха. Рокъо щвараб мехалъ цо тӀехьалдеги балагьани. КъватӀив вахъараб мехалъ цо къабулав мурид ЯхӀяда аскӀов, ГьитӀна МухӀаммада аскӀовги ани, цо гӀадада чӀечӀого вукӀаха, вац. ЛъикӀал чагӀигун цадахъ вукӀин лъикӀаб жо бугелъул. Нахъеги ЯгӀсубияс абулеб букӀана: «Гьанже, вац, гьал гӀадамаца гьаб дин тей, дин гьабичӀого тей, гӀицӀаб дуниялалъе гӀоло матулеб буго. Чи хъулухъалдаса рехараб мехалъ, вахъун какал разе лъугьуна, гӀибадаталде вуссуна. Гьеб мехалъ цӀакъ виххуна гьев хвезехъин вугеб мехалъ. Ай гӀумрудул ахиралда херлъидал цӀакъ виххуна гьев. Ай хъулухъалъе гӀоло, дуниялалъе гӀоло дин тарав чи херлъидал виххуна. Нилъее щиб бугеб? Нилъ расги хӀинкъизе ккараб жо гьечӀо, холеб мехалда бецӀизе ккараб какги гьечӀо, кӀалги гьечӀо, чияда гьабураб зулму хӀакъги гьечӀо. Нилъ Аллагьас аскӀов къабулалъун вукӀина, иншааллагь». Халат гьабиларо.